hommikust, hea koolipere. Täna on siis neljapäeva hommik. Toimunud on kolm liikumispäeva. Kolm päeva, kus Rakke kooli õpilased ja töötajad on saanud käia külastamas Ao kergliiklustee otsas olevat tervise postkasti. Ja igal päeval oleme loosinud külastajate vahel välja 3 5-eurost Krossi kaupluse kinkekaart. On kujunenud ka nii, et igal päeval on siis olnud erinev õnnekäsi. Esimesel päeval oli Anti, teisel päeval loosis kooli direktor Tanel Kümnik ja eilse päeva liikujate kinkekaarte loosib siis 4. klassi õpilane Camilla. Loosimine on sellel korral täna siis selline, et ma olen pannud sellises suurte prügikotti need lipikud, mis te postitate. See on tegelikult puhtalt sellepärast, et need on 890 lipikud ja nende kokku voltimine pisikesteks paberiteks on tegelikult igal õhtul päris tüütu töö. Aga ma arvan, et see meie loosimise kvaliteeti väga ei muuda. Aga hakkame siis peale. Ah jaa, ma küsin ennem Camilla käest mõned küsimused. Et Camilla, et kas sina oled käinud postkasti juures igapäev? Siin olen käinud igapäev ja plaanin ka igapäev käia. Ja kas sa käid jalgrattaga või sa käid... Esimesel päeval käisin jala ja nüüd käin jalgrattaga peale kooli. Jah, väga hea. Kas, mis sa arvad, et selline väike motiveerimissüsteem, mis meil sellel aastal on, et kas see parem nagu rohkem liikuma või kui neid kaarte ei oleks, oleks see käimine täpselt sama? Et loosi kinke kaarte, kui ei oleks, kas... Ma arvan, et siis ei ole teemine sama kõik, vaata, mõtlevad sellele, et raha vaata. Ja siis hakkavadki käima, et võib-olla tuleb õnne. No ma ise arvan seda sama, et see tegelikult ikka motiveerib natuke rohkem liikuma. Ja täna on siis 4. liikumispäev. Tänane ülesanne oli luuletus emast või minu emast. Et kas sul on endal see luuletus valmis juba või teed ennem selle? Mul on valmis see, ma juba kirjutasin eile õhtul valmis. Ja teistele liikujatele ka siis, et kui siiani need ülesanded on olnud sellised suhteliselt lihtsalt, et siis tänane ülesanne võib-olla nõuab natuke rohkem mõttetööd, et siis loodame siis selliseid emade kohta selliseid ilusel tuuleridu. Okei, hakkame siis pihta selle loosimisega. See on Camilla käed ja käed. Ei, see on ma käsin. Ma olen Camilla. Silmad kinni. Nii, no sa võid tõusta püsti, teha paar tiiru keerult, tee 3 tiiru peale. 1, 2. Küll, jää siin saab. Nii, istu siia, toeta siia. Nii. Pane siis käsi koti sisse. Üks. Sobrava kohta mõnudase. Põhjalt iga poolt võtta. Ja 4. Nii. Aitan sul siin maata vahti võtta. Ja vaatame, kes need siis tänased kinkekaarti saajad, ehk siis eilse päeva liikumise kinkekaarti saajad on. Ole hea. Karl Gustav Jagnis, esimene kass. Enne aplausi. Meile õnne. Teine on meil siis... Holger. Holger Veskilt. Holger käib meil 7. kassis. Meile õnne. Neljas, kolmas. Itaali, 2. klass. Kas palju on? Elisabeth. See on siis Elisabeth 8. klassist. Palju on? Ja kui te panite tähele siis ka, siis varasematel päevadel oleme loosinud 3 kinkekaarti, siis järgnevad siis päevad, ehk siis 3 päeva on meil jäänud loosida tänane, homne ja reede. Me loosime igal päeval välja 4 kinkekaarti. Nii et külastage tervise postkasti.